Maka karenanya untuk memberi penjelasan urut 6 dan urut 7 yang kaitannya dengan ayat mutasyabihat dan pentakwilan, geutanyoe mari geutanyoe saksikan penjelasan sebagai adalah ilmu untuk dalam amalan. Hal nyoe akan disampaikan oleh Abi di Krueng Lintang. Namun Abi dalam bacut keadaan kurang sehat, tetapi mudah-mudahan dengan doa yang bersama Allah memberi kesehatan kepada beliau dan jinoe memberi penjelasan bagaimana pengertian ayat muhkamat dan mutasyabihat, sekaligus benarkah ulama salaf tidak mentakwil ayat mutasyabihat. Kepada Abi di Krueng Lintang, tuan persilakan untuk memberi penjelasannya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah, dan juga seluruh para alim ulama, gurée-gurée benteng Islam yang terhormat, juga para materi yang dirahmati Allah, juga seluruh hadirin hadirat yang rela mengambil bahagian bak uroe nyang berbahagia nyoe. Dan di sinoe sebagaimana dikemukakan oleh Abu di Blang Jruen, merupakan moderator, yaitu pertanyaan telah disiapkan oleh panitia, yaitu bagaimana pengertian ayat muhkamat dan ayat mutasyabihat. Dan juga yang kedua, benarkah ulama salaf tidak mentakwilkan ayat mutasyabihat? Jadi, dua pertanyaan, tapi pengertiannya mungkin mantong agak kesamaan. Pengertian ayat mutasyabihat, yaitu ayat-ayat nyang hana putôh makna dan hana teurang. Ayat muhkamat, ayat nyang jeulaih, lagée aqimus shalah wa atuz zakah, nyan muhkamat. Jadi, nyang mutasyabihat lagée yadullahi fauqa aidihim, innallaha istawa 'alal 'arsy, dan sebagainya, nyoe disebut mutasyabihat. Ayat muhkamat jelas dan tidak perlu takwil. Ban geupeugah lé Allah, "Tabbat yada Abi Lahabin," ka jelas, yaitu Abu Lahab ka ceulaka. Kon jaroe ceulaka, meunoe tuboh. Nyan muhkamat. Tapi nyang mutasyabihat hana jelas. Peue hana jelas? Karena membutuhkan pengertian lain, Meunyoe hana membutuhkan pengertian laén, geutanyoe mungkin akan syirik. Watée taterjemah ayat nyan, Allah Taala ka hi manusia. Allah Taala ka meujaroe. Allah Taala ka meugaki. Ma nyang beutôi Allah Taala kiban? Lagée lam kitab Fathul Karim, hana jaroe, hana gaki, Maha Suci Allah Taala. Oh, nyoe hana jaroe, hana gaki. Ka keuh butong meunan lagée peuleuntông, meunan likot. Sabab bak geukheun hana jaroe, hana gaki, hana ulée. Nyoe hana ulée, hana badan. Hana tuboh, hana tuleueng, hana urat, sapeue pih tan. Peue jih nyang na? Hana sapeue pih. Meunyoe na meusipeue, nyan ka seurupa Allah ngon makhluk. Seudangkan Allah Taala laisa kamitslihi syai'un. Meusapeue pih hana seurupa ngon Allah. Peue Allah lagée angén kon? Peue jih lagée asab kon cit? Nyoe lagée asab ka meuwarna putéh sikoe na. Lagée angén ka dirui. Lagée peue jih hana peue. Nyang beutôi lagée peue? Hana peue pih. Meunyoe hana contoh sapeue, meuhana Allah Taala, nyan juga pih. Pih hana beutôi kafé. Asai ka hana sapeue na, nyan ka kafé. Hana ngon beusa sapeue Allah Taala. Berarti hana Allah Taala. Asai ka hana, ka kafé. Maka tamurno ileumèe tauhid, laisa kamitslihi syai'un, tapeunafi segala bentuk, segala warna, segala rupa. Barô sabé zat Allah Taala lagée nyan. Seulama mantong meuki nyan kon Allah Taala. Seulama mantong meuki nyan kon Allah Taala. Bak tatawajoh kadang, watée tapiet mata, taisbat zat Allah, leumah Allah Taala, ijo, kunéng, mirah, nyoe lagée nyan kon. Itam kon, raya that meurumoh nyan pih kon. Badan mantong hana jaroe hana gaki nyan pih kon. Iban cit hati kon. Barô nyoe Allah Taala. Maka tamita Allah Taala deungon ileumèe tauhid. Ah watée ka hana meukri nyan, nyan barô beutôi. Seulama mantong meukri nyan mantong syirik. Ah watée ka hana meukri, sakri kon nyan barô beutôi. Oh han tateumeung lé ngon ulée, han tateumeung lé ngon peubandingan, nyan barô beutôi. Seulama mantong tateumeung, nyan kon. Nyan keuh meunan kafé, di kafé teumeung. Até pike Allah Taala kafé, ibai pike Tuhan kafé. Badan raya tu'ék meubeuragée lagée Ganesha. Maka watée uroe raya di awaknyan jak seumanö Tuhan. Mubhan Tuhan. Tuhan ka mubhan, ka na geuhormatan. Na malui Tuhan. Dalam Islam hana istilah lagée nyan, yaitu ileumèe tauhid nyoe keuh nyoe, ilmu mengkesakan Allah. Maka payah tahwil ayat mutasyabihat, ayat mutasyabihat sesuai dengan ilmu tauhid. Meunyoe mantong meunyimpang dari ilmu tauhid, walaupun nyan makna ayat Quran nyang taboh tanyoe kon meunan. Masalah teuma ayat Quran. Salah teuma ayat Quran, "Yadullahi fauqa aidihim," jaroe Allah di ateueh sigala jaroe. Beutôi ayat Quran nyan, tapi makna jih harôh takwil, hanjeuet meunan. Peue cit keukuasaan Allah beurada di atas segala keukuasaan dan keumampuan. Hanjeuet tateujeumah lagée makhluk. Nyan meunan ayat mutasyabihat. Teuma benarkah ulama sufi tidak mentakwilkan ayat mutasyabihat? Nyan jawaban jih dua boh jawaban. Óh teuh meukeusut deungon ulama sufi, sufi toh nyan. Meunyoe sufi salafiyah, salafi wahabi, nyan hareuem takwil. Awaknyan hareuem takwil. Nyan meunyoe sufi, ulama salaf, salafi wahabi, benarkah ulama sufi tidak mentakwilkan ayat mutasyabihat? Meunyoe salafi wahabi memang takwil. Memang hana takwil. Karena hareuem takwil ayat Quran lé awaknyan. Bahkan di ureuëng ulama nyang takwil ayat Quran dicap kepada syirik, durhaka, dosa. Tidak boleh takwil ayat Quran, harus diterjemah, diamalkan sebagaimana diturunkan oleh Allah. Nyan salafi wahabi. Tapi ulama salaf geutakwil. Ya, ban. Wajéb takwil. Meunyoe ulama salafi ahlussunnah wajéb takwil, han tatakwil, até tapeumakna ayat Quran, Allah Taala meuhi manusia, meuhi apa cuti? Ha? Óh watée tateurimong ayat Quran meuhi Yahwa tu, nyan ka kon, ka salah. Hana cit na cit nyang geuboh makna. Ya roh Allah lagée droe Allah. Hana bukti tanyoe. Nyan na cit ureuëng takwil meunan. Teutapi bagi ulama khalaf, umum geutakwil. Lagée innallaha 'alal 'arsy istawa. Allah Taala, meunyoe di salafi wahabi, innallaha 'alal 'arsy istawa, Allah Taala beuseumayam di aras, geuduek ateueh aras, geuduek ateueh aras, wée-wée aki geuhnyoe. Nyan adalah salafi wahabi. Tapi meunyoe ulama khalaf geutakwil meunoe. Geutakwil ateueh saboh syiir dalam bahasa Arab. Istiwa muphom makna. Wal istiwa'u ma'lumun. Wal kaifiyatu majhulun. Was su'alu anhu bid'atun. Jadi, istiwa memang ka maklum, ka meukri. Keulakuan hana dua. Tateumanyong tidak boleh. Nyan na saboh macam takwil. Tapi nyang jeulaih takwil ureuëng khalaf kiban. Ateueh saboh syair, "Qad istawa rajulun 'alal iraqi bi ghairi saifin wa damin muhraqi." Yaitu sungguh telah mengendali atau berkuasa oleh seorang manusia atas negeri Irak, bi ghairi saifin, tanpa menggunakan pedang dan tanpa pertumpahan darah. Berarti makna istiwa itu mengendali atau menguasai. Maka meunyoe makna istiwa lagée nyoe, Allah Taala menguasai arasy. Nyan makna istiwa 'alal 'arsy. Teuma nyan lôn rasa seukeudar Peue na geutakwil atawa hana? Meunyoe ulama salaf, ulama awai nyang kon salafi wahabi, ayat mutasyabihat teutab geutakwil. Nyan meunan. Ayat muhkamat teutab hana takwil, itih jeulaih. Nyan dua boh ayat muhkamat, ayat-ayat nyang makna jih jeulaih dan tujuan jih jeulaih, geukheun ayat muhkamat. Jadi, ayat-ayat nyang hana jeulaih makna dan kadang-kadang bila tateurjeumah meunan laju, langsong laju Allah Taala hi Yahwa geutanyoe, nyan wajéb takwil. Lôn rasa hanya inoe seukeudar jawaban lôn tuan, mungkin jeuet geutamah lé para ulama-ulama dan gurée ulôn tuan nyang laén. Mudah-mudahan untuk leubeh jeulaih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Hal yang agak sedikit rumit. Mungkin dalam penjelasan Abi ka selesai, tapi kita sambung antara beliau oleh Tenu. Karena tegangan hana tapi. Maka karenanya, mari mendapat penjelasan lom nyoe lah nyoe, supaya neutamah penjelasan lebih mudah dan lebih dekat lom dalam pemahaman bandua poin tersebut oleh Walid Marhaban. Walid, tolong Walid nyoe bacut teuk, beuleubeh halôh lom bagaih huköm bak jamaah. Pada Walid, tuan persilakan yang hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Di ateueh penyampaian Abu, memang ka gét that. Maksud dengan ulama salaf adalah pada zaman sahabat dan imam nyang peuet. Pada zaman sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayat mutasyabihat langsung geuiman. Hana geujak tafsir, hana geujak boh makna. Beda deungon jinoe. Jinoe geudakwa lé ulama jinoe, ulama salaf hana neutakwil ayat Quran, tapi diboh arti. Geupeugah teujeumah jaroe Allah. Allah geuduek di ateueh Arasy. Allah beuseumayang di ateueh Arasy. Nyan beda deungon tafsir sahabat. Sahabat nyan ayat mutasyabihat, iman saja. Tapi sahabat lagée ayat kaf ha ya ain sad. Iman mantong nyan ayat. Hana peugah daripada sahabat jameun, Allah Taala meujaroe, hana. Walaupun yadullah ka na lam ayat. Tapi para sahabat deungon iman, indallah. Amanna bih. Pakriban nyan kamoe meuiman deungon Allah Subhanahu wa Taala. Hana geujak tafsir, peue hana geupeu daripada sahabat, "Laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul alim." Maha suci para sahabat. Tapi hana neutakwil dengan arti, hana geubuet penjelasan. Tapi iman saja. Amantu, amantu billahi, amantu bima qala Allah. Iman saja. Jadi beda dengan tafsir sekarang. Tafsir sekarang, yadullahi fauqa aidihim, Allah Taala meujaroe. Nah, nyoe hana tafsir para sahabat, hana lagée nyan. Meunan cit Allah di ateueh Arasy. Peue takwil-takwil, teutap lagée nyan Allah di ateueh Arasy. Hana, meunyoe di para sahabat, Neumeuiman peunoh, ha, deungon peue nyang ka na. Jadi, beda. Jadi, bèk tadakwa lagèe peue nyang ka geudakwa lé Wahabi Salafi, geupeugah lé Abu Qurunita, nyang bahwa Allah Taala beuseumayam di amarah. Hingga geupeugah ban meutulah, "Aina Allah?" Fis sama itu. Aina Allah fil arsy. Sedangkan janji tanyoe beuet nyang ka lheueh tabaca daripada mazhab Asy'ari, sesungguhnya Allah itu tiada bertempat. Meunyoe na teumpat, sunggoh na seurupa. Meunyoe seurupa, hana lé di Tuhan. Soe tem nyang meutuhan ngon ureueng nyang na seurupa? Lazem daripada seurupa, leumoh. Ya. Jadi, di ulama salaf jameun, neupulang mandum mata nyan bak Allah, neumeuiman lagèe nyan. Jadi, bukon lagèe tafsir sekarang. Na, Bu? Insya Allah, tamah dulu ini. Adapun nyang teukeudeh, nyoe nyang sama pendapat ulama salaf, bisa tateupeue, tetapi dengan secara payah kadang lah. Tapi meunyoe ulama salaf sama sekali hana tateupeue. Di bawah itu yadun. Contoh Allah, istawa ala arsy. Yadun nyoe meunyoe pendapat ulama salaf memang yadun. Tapi yadun nyoe hana wujud, hana seurupa ngon manusia, han ka jroh meunan. Tapi meunyoe nyang ka teukeudeh bak ulama salaf hana soe teupeue. Ya, dua kah na bak illallah, kon bak rasa pun. Tapi meunyoe bak ulama ahli salaf, nyoe bisa teupeue dengan cara ta'yin an-nazar. Ya, lagèe meunyoe yadun kekuasaan miseue, lagèe bisa lagèe berarti Allah berada pada tempat yang selayak dengannya, ya, dan tadi. Tapi meunyoe ulama salaf, hana teupeue sama sekali. Nyan cara meukawan. Maka, Allah dalam penjelasan ayat mutasyabihat dan ayat muhkamat. Jadi, ayat mutasyabihat na dua boh pendapat, ulama salaf dan ulama khalaf. Tapi meunyoe ayat muhkamat, nyang keudua sama, yaitu terang dalalah jih. Maka Allah mengatakan, karena waktu itu, karena waktu yang sempit, bila ada beraya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawaban yang singkat disampaikan lé Walid, tapi sudah leubeh lom terarah. Bukan dalam artian pengertian hana takwil, tetapi adalah meukri peudongan. Tetapi peue cit adalah dengan makna hana takwil, hana geupike keu nyan makna jih. Pakon keu jeuet hana payah pike peue nyan makna? Mungkin karena nyan dinyatakan Allah Subhanahu wa Taala han teugambar. Dikarenakan adalah yakin, bahkan hakul yakin pada ureueng nyoe adalah zat Allah Taala saboh zat nyang hana tarkib. Apabila hana tarkib zat Allah Taala, maka sekaligus hana kaifiat. Apabila hana kaifiat zat Allah Taala, sama dengan hana mutasyabih dengan ureueng laén teutakot. Berhubung karena Allah Taala hana tarkib, hana bahan dasar, maka hana potongan. Muka, jaroe, dan duduk itu dia merupakan kaifiat. Apabila nyan merupakan kaifiat dengan hana langsung, bila ka taakui kaifiat, jinoe ka taakui ada bahan. Lalu, para sahabat nyang istilah dengan salaf, salafi nyang leubeh awai, ureueng nyoe hana. Na juga ibarat nyang laén, hana payah takwil, karena hana ia takot sa ngon peue laén. Sabab hana pakon hana ia takot sa ngon peue laén, karena hana peue laén. Sedangkan bak geutanyoe payah tapeugah takwil bèk sa ngon peue laén. Pakon bèk sa ngon peue laén, karena bak geutanyoe na peue laén. Walaupun tayakini nyang bahwa peue laén nyan hana beukas. Tetapi di para-para nyang ka tingkat makam tertinggi adalah hana sapeue na. Pakon karena nyan na Allah. Maka karena Allah nyan na, hana ia takot sa ngon peue laén, laén nyan hana. Maka karenanya Laén sistem ureuëng awai dan laén pula peue nyang disampaikan oleh Wadek ata jinoe. Dengan karena yang demikian, yakinilah yang bahwa Allah Subhanahu wa Taala itu jelas dinyatakan ada berkait dua buah ayat tersebut, maka nyang jeuet keu model bak Allah Taala adalah bukan model Allah hana sama dengan model alam, tetapi pada Allah hana model. Laisa kamitslihi bukan menyatakan tidak sama model Allah dengan model alam. Bukan menyatakan tidak sama tangan Allah dengan tangan alam, tetapi pada Allah Taala adalah tidak ada model. Oleh karena demikian adalah peue atra nyang na bak Allah kon karena ka gadôh lawan, tetapi peue atra nyang na bak Allah Taala geukheun seubut karena memang hana lawan. Itulah perbedaan, ka hana lé lawan maka geukheun na, andai na lawan geukheun hana. Na dan hana wab gadôh lawan kon saboh istilah beutôi. Tetapi nyang istilah beutôi gét dan hana gét adalah pakon gét karena hana hana gét, pakon na karena hana sifeuet hana, itulah nyang na asli. Pada Allah Subhanahu wa Taala adalah na Allah kon karena ka gadôh hana. Kemudian na nyang na bak alam barô takheun na seubut na karena gadôh ada. Maka perbedaan yang diyakini memang demikian. Sehingga adalah dua poin tersebut jelas wajib diyakini yang bahwa ayat mutasyabihat meunyoe memang na tasyabuh, na rab-rab sa. Na rab-rab sa, teuntèe na barang, tapi memang beda sa. Tetapi meunyoe bak ureueng nyoe adalah sapeue dan hana laén, karena mungkin dalam keyakinan la maujuda illallah. Beginilah kira-kira penjelasan yang akan disampaikan oleh Abi di Kulindang dan Walid. Kedua wajib lebih memperlihatkan dan lebih meyakinkan.